Nyob zoo sawv daws, hnub no ces kuv mus tos cov yawm yij nyob rau Suav teb tuaj lawm na. Raws kuv qab mus saib, kuv tos saib lawv nyob rau qhov twg thiab lawv tuaj txog qhov twg lawm. Raws kuv qab saib hnub no ces khoom khoom ces tuaj tos puab lawm na. Saib ntawm no ces twb yog ntawm ciam teb Suav thiab Nyab Laj ntawm kawm khaum nyob ntawm no ces lawv tuaj txog qhov twg na. Lawv cia kuv qab mus kuv coj nej mus saib os cov phooj ywg. Saib lawv txog rau qhov twg lawm. Tab tom tuaj saum choj tuaj li no, tuaj txog ntawm no, pom tau ib tug hli na, ces zaum lawv los dhau ntawm no lawm, tom tuaj txog ntawm no lawm, rau ntawm no, twb yuav los kiag lawm. Txog qhov twg no ces Tam sim no ces tuaj txog tom no lawm twb tab tom ua tau mov noj. Muaj npaum no na, tab tom txog. Ob tug no ces tus no ces laib lawm, laib. Tus no ces tab tom tuaj, yog tus yuav poj niam na. Leej twg muaj leej twg xyab yuav yawg Suav no ces tuaj. Ua no ib tau ua ces yuav tawm mas los yog tawm mas tib si. Ua tau siav tag. Ua rau tus npua li no na, ua tau siav. Koj ob lub tuam qhib xwb mas, ob lub tuam qhib xwb mas. Txiv no so tid zoo ntxaub na. Ntxawm, koj saib tod lub tshuaj fwj qaib muaj kua dej kub na, yog haus kua dej kub na. Ces haus kua kub tes tab thiab tes haus kua dej kub faj hlab txhua haus. Yog thaum twg twb yuav kub a. Leej twg mus xwb mas, tsis yog kuv. Muaj ces kuv nyiam nqa tau zaum los. Nyij Tooj Ab na. Tam no thiab mas, tav zov. Yog yog ntawd lawv hais rooj tod tom tim vaj huab los na, tim nyuj ko na. Yog kuv nyob quay video nyob tom tsis pom koj. Tsis me ntau. Tab tom ua siab rau tag no. Tab tom ua tau siav li no na, tab tom noj pawg lug li no lawm. Hnub no ces tus yawm yij Tim Suav tuaj, nws ho los yuav los tau tus npua tua no ces rau sawv daws noj no ces tab tom ua tau zaub siav li no. Hu tau cov txheeb ze tuaj tag lawm lauj, tab tom tuaj tag li no. Tsis tau tuaj txhua thiab tiam sis tus puav thiab, tab tom ua tau siav li no. Yuav. Tshuav tus kuv los. Hauv tsev tuaj diav no puab hais lus Suav ne. Nav hauv ntxwv, nav hauv ntxwv hais loj ne. Txoov ne, tiv ne. Tau siav tag li no Tsis muaj dej kub os. Ua niam ntxhais ua. Tsis tuaj. Nyob rau tam sim no tuaj txog rau teb chaws Pub Nyib lawm. Tuaj ntxub tus muam no. Tam no ces yuav tuaj txog ntawm lub xav Pub Nyib. Yog ua rau, ua nyob ntev, ua rau lub hlis. Yog đại hội chiếu no, đại hội, Nws ces hais nws tias zaum kuv yeej yuav los, tab sis thaum es hu tsis tau peb heev ces nws hu chiếu daim ntawv koj hais koj, koj cov visa. Peb mus pw nram Điện Biên, yog tias tag kis koj, yog tag kis tej koj npaj tau ntawv, yog tag kis koj npaj ntawv no ces koj hais koj cov nus tej peb hmo no peb pw nram, tag kis sawv ntxov peb los nrog los peb los nrog koj cov nus tej tham no, koj tseem mus npaj koj li ntawd. Koj xav ntiag ntiag xwb, koj yeem, koj xav, koj yeem no ces peb zoo npaj, zoo quas nws npaj. Peb ib tuaj mas peb yog peb tsuas tau peb tias peb xav peb pw tom nyaj nyim ne, vim nyob ib pw zej zog no ces tseem mus tim tsim thoo tej mus khai bov ces laj laj li, peb tsis xav pw ne. Mas peb rov pw tom nyaj nyim mas tag kis peb li rov tuaj, peb rov tuaj mas tuaj, yog thaum ib yuav tsheej no mas mus khai bov peb tsis ngais ne, vim ib mus khai bov mas peb ncaj nraim mus tim xav khai bov. Yuav nyob ntev, li txwm nyob. Yog tias koj ib kam yuav mas peb cia yuav nrog koj nyob no mas peb coj yuav nej tus mus ua ntawv tim xav mus nrog nej mus ua ntawv tej du lug, tab sis mas ib tau ua ntawv mas nej yuav tsum tab paub tias nej yuav yim nrog lawv mus vim tias lawv ua ntawv mas lawv pub nyiaj ntau ntau. Mas nej yuav tsum xav, nej cov muam ces yus lub neej twb txom txom nyem ces peb yim nyob peb lub tsev xab kuj txaj los xaib ntsoov. Lawv nyob hauv nroog nkaus xwb tus tais kwv. Nyob yus tus khij xyab mas. Koj tsis mus koj nyob koj mus koj thiab mus yuav pim tus mas koj thiaj tau laus laus na yus tias yus tsis mus yuav na. Yus lub neej ces yeej yuav tsis tau xaus li yus tseem tau mus yuav cas yus thiaj tau mus yuav tus. Nyob ntawm yus tus kheej yus lub neej ces nyob ntawm yus tus kheej. Nyob ntawm no ntug caj ntug tuas koj li poj nej li siab moog. Koj tsis mus ib qho los koj twb yuav mus ib qho, koj tsis tias nim no twb 60 70 xyoo tej no. Kab yeem, kab yeem koj nam muaj me ntxhais. Kuv lam hais xwb os, lawv lam hais xwb ne. Lam hais xwb ne, lam dag xwb ne, tsis quaj ne, lam dag xwb os. Koj xav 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 cas tau tes tag kis tau no tes peb dos tis maj peb tim peb tis maj tau tes hais hais neej tsa hais niam tais niam txiv tej du lug, peb los tes peb los lawv tham tes tau tes peb Nyob tsis tau li. Ib tug txiv neej tsis muaj ib tug poj niam los tsis txheeb ib txhia. Ib tug txiv neej tsis muaj ib tug poj niam nrog yus los tsis txheeb ib txhia, ib tug poj niam tsis muaj ib tug txiv neej los tsis txheeb ib txhia. Nyob kis yog tias tsis mus no mas hais ntxuv zoo hais puab puab. Nyob tag kis peb tseem tag kis xav xav peb tseem los nrog koj cov dab laug tham kom koj ua koj ntawd ntawd sai sai. Tab pov, yog kuv tab pov koj daim ntaub ntawv, lawv mas lawv muab nyiaj koj mas lawv tsis khuv xim tiam sis lawv ntshai tias koj ob txwj mus, lawv ntshai koj txwj mus. Yog nyiaj txiag mas lawv tsis khuv xim, lawv tias yog nrog dab laug, niam txiv dab laug tham tab pov ua ntaub ntawv mas me me.